Sea, fáilte anso go dtí Páirc Uí Chaoimh Cois Laoi. Cluiche leathcheannais peile na Mumhan fé 20, Corcaigh agus Luimneach ag tabhairt aghaidh ar a chéile ar thráthnóna atá go haoibhinn ar fad anso cois Laoi. An ghrian anuas orainn agus te teolaí fós ag an am seo den tráthnóna, nach iontach san, agus an pháirc agus dromchla na páirce ar fheabhas an domhan don chluiche leathcheannais so. Caithfimid súil chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil, Corcaigh. Foireann láidir roghnaithe ag an mbainisteoir Bobby O'Dwyer agus Callum Dungan ag tosnú sa chúl dóibh ó Charraig Uí Liatháin. Sé Jacob O'Driscoll, Fánaithe na Claise, atá mar chaptaen ag uimhir 3 agus os a chomhair amach, fear a imríonn leis na sinsir, Tommy Walsh agus taithí iontach aige siúd. I lár páirce do Chorcaigh, tosnóidh Eoin Nash agus Seán Dore agus ó thaobh scórála de, coimeád súil ar Olan Corcoran, Liam O'Connell agus an lántosaí ó Áth Trasna, Hugh O'Connor. Foireann láidir freisin roghnaithe ag bainisteoir Luimnigh, Shane Kelly agus an buntáiste acu go raibh cluiche agus bua acu i gcoinne Phort Láirge an tseachtain seo caite. Craig McInnes a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lánchúil le Tadhg Hourigan, Frank Corcoran agus an captaen ag uimhir 4, Diarmuid Buckley. 2 athrú déanta ón bhfoireann an uair dheireanach agus fanfaimid mar go bhfuil Amhrán na bhFiann tosnaithe gan choinne anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Sea, bhí, ní raibh gach éinne súil nó réidh leis sin, ach bhí mé ag rá athrú amháin déanta sa líne leathchúil ag Luimneach, sé sin Ciarán O'Sullivan ag tosnú tráthnóna taobh le Jack McCarthy agus Eoin McGrath. Darragh Murray agus Emmet Richter a thosnóidh i lár páirce do Luimneach tráthnóna agus scórálaithe den chéad scoth acu, Aaron Neville agus David O'Shaughnessy a fuair na cúil i gcoinne Phort Láirge agus an t-athrú eile déanta ag Luimneach, istigh sa líne lántosach le Diarmuid Ryan ag tosnú ag uimhir 15. Sea, Luimneach agus Corcaigh, dar ndóigh, Corcaigh ag teacht isteach mar rogha na n-údar, ach buntáiste go cinnte an bua sin a bhí ag Luimneach i gcoinne Phort Láirge an tseachtain seo caite, 2-6 i gcoinne 0-6 i mBéal Átha Gréan. An buntáiste baile acu chomh maith. Ach anseo tráthnóna, cluiche a bhí le bheith i bPáirc Uí Rinn, aistrithe anseo ag an deireadh go dtí Páirc Uí Chaoimh agus an dromchla is fearr in Éirinn ages na himreoirí don chluiche leathcheannais seo. Ciarraí agus an Clár ins an chluiche leathcheannais eile agus na foirne a bheidh ag teacht amach ar barr sa dá chluiche leathcheannais ag casadh i gcoinnibh a chéile i gcluiche ceannais na Mumhan oíche Dé Luain seo chugainn. Nuair a chas na foirne seo i gcoinnibh a chéile anuraidh, bhuel bhí bua an-éasca ar fad ag Corcaigh i gcoinne Luimnigh, 2-15 i gcoinne 0-5. Cluiche a bhí ar siúl i mBéal Átha Crean arís ach ag deireadh an lae nuair a chuaigh Corcaigh chomh fada le cluiche ceannais na Mumhan, chailleadar i gcoinne Chiarraí 1-11 le 0-7 agus Ciarraí ar barr 9 gcraobh agus 20 na Mumhan acu siúd, Corcaigh sa tarna áit le hocht gceann agus fiche agus na contae eile i bhfad taobh thiar. An réiteoir is ea fear an Chláir ó Chumann Naomh Sheosamh, Sráid na Cathrach, sin é Niall Quinn agus ón gcaitheamh isteach, seilbh buaite ag Corcaigh ó Nash. An ghrian díreach imithe i bhfolach ar feadh tamaillín ach fós na coinníollacha ar fheabhas an domhan anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Seilbh coimeádta ansan ag Corcaigh agus cíonn siad go bhfuil Tommy Walsh, fear Cheann Toirc, bogtha chun tosaigh, deis aige siúd ar chúilín, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an trasnán, scór maith ag fear Cheann Toirc. Chéad chúilín den chluiche, teacht sa chéad nóiméad. Dar ndóigh, taithí ag Walsh ag imirt leis na sinsir agus bhí sé ar an bhfoireann chomh maith fé 20 an bhliain seo caite. Anois Craig McInnes leis an gcic amach. Beidh sé tábhachtach do Luimneach fanacht ins an chluiche ins an chéad ceathrú uaire ach go háirithe. Tá siad fé bhrú. Seilbh arís ag Corcaigh ag Sean Brady. An pheil ar fad ag Corcaigh ó thús na himeartha go dtí seo. Ó Nash anois. Richard O'Sullivan thar n-ais go dtí Ó Nais agus geansaithe dearga ceann istigh a chéile in líne ag fanacht ag an deireadh chomh fada le Tommy Walsh, an fear a d'aimsigh an chéad chúilín. Ó, ceann gairid ansan go dtí Liam O'Connell fé bhrú ach éiríonn leis ar an tarna iarracht é sin a dh'fháilt thar n-ais agus isteach sa lár ansan go dtí Tomás O'Mahony. Arís Corcaigh breá sásta bheith foighneach ag an deireadh. An pas isteach go dtí an lántosaí Hugh O'Connor. Tiocfaidh sé thar n-ais. Seans ar chúilín eile. An ceann san imithe isteach ag Richard O'Sullivan ag an deireadh. Arís gluaiseacht iontach ansan ag Corcaigh ag dul ó dhuine go duine. O'Sullivan san áit ceart. 2 chúilín luath ag Corcaigh. Anois an ghrian sna súile ar an-chuid de na himreoirí agus é ag dul fé agus sinn ag féachaint amach i dtreo taobh na cathrach atá an ghrian agus anois Luimneach ag iarraidh dul chun cinn a dhéanamh, Bobby Smith. Tá siad dul thar n-ais dtí McInnes. 1, 3 a d'aimsigh David O'Shaughnessy an tseachtain seo caite agus an cúl eile ag Aaron Neville agus bua sé chúilín ar Phort Láirge, 2, 6 le 0, 6. Anois Bobby Smith arís. Emmet Richter anois ag iarraidh Luimneach a chur ar an ionsaí. Síos tríd an lár, fé bhrú ach ag an deireadh an réiteoir ag rá go raibh calaois déanta air agus beidh cic saor ag Luimneach. Níl siad tagtha amach as a leath féin den pháirc go fóill. Aaron Neville. Anois seo gluaiseacht níos fearr ó Luimneach. Tadhg Hourigan. Cabhair ag teastáil. Beirt ó Chorcaigh ag an deireadh éiríonn leis an pas a chur siar. Ag lorg na peile sa lár tá Frank Corcoran an lánchúlaí. Caithfidh sé siúd tosnú ar an mbóthar thar n-ais go dtí na cosantóirí mar go bhfuil seilbh anois ag Luimneach agus dul chun cinn maith á dhéanamh. An pas amach go dtí an fear lár páirce sin é Darren Murray. Murray fós ag dul. Ciorcalú isteach. Murray fós do Luimneach. Contúirt anseo do Chorcaigh. Seans ag Murray! Á, bhí sé thart faoi an gcúl ach ag an deireadh an ceann san glaoite thar n-ais. Cic saor ag Luimneach. Sár-ruathar ansan déanta ag Darren Murray. Ag an deireadh, d'éirigh le Corcaigh bloc éigint a chur isteach air. An réiteoir Niall Quinn chun é a ghlaoch thar n-ais agus beidh cic saor más ea ag Luimneach agus deis an bhearna a laghdú go dtí cúilín amháin. Diarmuid Ryan leis an gcic saor, ceann éasca ag tús na himeartha agus Luimneach ar chlár na scór i bPáirc Uí Chaoimh. Ach cinnte oscailtí feicthe ansan i measc líne lánchúil Chorcaí ansan. Corcaigh ag teacht arís, an lánchúlaí Jacob O'Driscoll, captaen na foirne ó Fáinithe na Claise, anois Ó Nais, fear na Dúglaise. Tomás O'Mahony anois. Go leor cluichí dúshláin imeartha ag Corcaigh ach an buntáiste agus seilbh tugtha glan thar n-ais do Luimneach agus deis acu san dul ar an ionsaí. An fear a d'aimsigh an cúilín, Diarmuid Ryan. Ó, an ceann san imithe uaidh, b'fhéidir go ngoidfeadh sé thar n-ais. Ní dhéanfaidh mar go bhfuil cosaint an-mhaith déanta ansan ag Corcaigh. Cic saor mear ach seilbh arís tugtha uathu siúd. Darren Murray siar chomh fada le Diarmuid Buckley, an captaen. Luimneach anseo chun cluiche a thabhairt do Chorcaigh tráthnóna, níl aon dabht fé sin. Tá Frank Corcoran ag lorg na peile anseo ach ní bhfaighidh sé go fóill. Emmet Richter anois ón gCaisleán Nua Thiar. Ar ais dtí Eoin McCraith. Bainisteoir nua fé 20 ag Luimneach i mbliana, dar ndóigh, sin é Shane Kelly. Fear ón gCaisleán Nua Thiar chomh maith. Bhí sé mar roghnóir nuair a bhí Billy Lee i gceannas ar na sinsir i Luimneach. Fear maith peile agus taithí go leor thar na blianta. Luimneach ar an ionsaí arís, an ceann seo sleamhnaithe isteach chomh fada le Emmet Richter. Brú arís anseo ar chosantóirí Chorcaí agus calaois eile géillte agus tá mé ag féachaint síos ansan ar Bobby O'Dwyer, bainisteoir Chorcaí, níl sé mórán sásta le sin. 2 ionsaí ag Luimneach agus 2 chalaois géillte ag na cosantóirí agus deis eile anois ar scór. Is é David O'Shaughnessy a thógfaidh ar an dtaobh seo den pháirc. Seans aige na foirne a chothromú don gcéad bhabhta anseo tráthnóna. O'Shaughnessy go hard agus na maoir sásta, an ceann sin thar an trasnán, na foirne cothrom, 2 chúilín an taobh. Anois Corcaigh tré Tomás O'Mahony arís. Cabhair ag teastáil. Tré Tommy Walsh. Chéad dá chúilín ag Corcaigh, Tommy Walsh agus O'Sullivan. An dá cheann deireanach ó chiceanna saora ag Luimneach. Seilbh anois ag Liam O'Connell. Seans aige siúd ar chúilín agus deis Corcaigh a chur chun tosaigh. Ceann ard ag casadh, ag tuirlingt thar an trasnán. Sár-iarracht ansan ag Liam O'Connell. Corcaigh gafa chun tosaigh arís. Cluiche an-oscailte go dtí seo. Anois brú ansan agus beirt ó Chorcaigh ach ag an deireadh, réiteoir ag rá go raibh calaois déanta ar fhear Luimnigh ansan agus beidh cic saor eile ag Luimneach. Níl aon dabht ach go bhfuilid bríomhar nuair a théann seilbh isteach go dtí na tosaithe atá acu. Anois tá Frank Corcoran ag lorg na peile arís ach ní bhfaighidh sé, tá sé imithe amach go dtí an cliathán. Luimneach ag tiomáint síos tríd an lár. An-dul chun cinn á dhéanamh ansan. Ó, tá gualainn san ucht foot ansan ach scaoileann an réiteoir leis agus seilbh thar n-ais ag Corcaigh agus deis acu siúd anois dul faoi aon scór. An imirt ag dul ó cheann ceann na páirce. An lámh in airde ag an réiteoir. Bhfuil aon bhuntáiste ag Tom Cunningham? Bhuel, tá seilbh fós ag Corcaigh. An pas isteach sa lár chomh fada le Seán Dore. Amach dtí'n cliathán anois, Dore ag lorg na peile thar n-ais ach ag an deireadh fágfaidh siad fé Richard O'Sullivan agus an ceann sin aige siúd thar an trasnán. Tarna cúilín ag O'Sullivan. Dúbailt scóranna i bpreab na súl. Anois Luimneach ag teacht amach. An dá chúilín deireanach ag Corcaigh agus mar a dúirt mé ní bheidh fonn orthu scaoileadh le Corcaigh mórán d'fharasbarr a chur suas ins an chéad leath. Seilbh anois ag Aaron Neville. Cúl maith an tseachtain seo caite i gcoinne Phort Láirge agus anois Craig McInnes. Ar ais dtí Neville. Agus na treoracha á rá dul amach go dtí an taobh seo go dtí Jack McCarthy. Neville. Go dtí Bobby Smith. Spás os a chomhair anois. Pas gairid go dtí Diarmuid Ryan. Seans ag Luimneach ar an gcéad chúilín ón imirt. Bhuel, ní raibh sé sin in aice leis an sprioc ach tá An ceann san fós san imirt. Beirt ó Luimneach ag troid. Tá seilbh acu istigh ansan ach ag an deireadh Corcaigh ag troid. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus an-chosaint ansan ag Corcaigh. O'Sullivan ag titim siar ach Luimneach ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais agus ag an deireadh an réiteoir chun a rá gur cic taobh líne a bheidh ann ag Corcaigh. Tógtha go mear go dtí Seán Dore. Luas maith sa chluiche go dtí seo. An lántosaí anois, Hugh O'Connor. Spás os a chomhair amach. Hugh O'Connor fós ag dul isteach amach chomh fada le Tom Cunningham. Deis ag Cunningham! Á, mí-ádh air an mada trasna an buailteach. Níl an chontúirt glanta fós. Sábháilte ag an deireadh ag Craig McInnes, an cúl báire. Bhí seans iontach ansan ag Corcaigh agus Cunningham ar cúl ach ag an deireadh an mada trasna ag déanamh dóthain chun faoiseamh a thabhairt do Luimneach. An ceann seo glanta. Cic saor i lár páirce. Deis iontach imithe ar strae ansan. Seans iontach ag Corcaigh ar cúl. Luimneach ag teacht arís, an ceann seo cóngarach don líne ach díreach imithe thairis. Cic taobhlíne ag an deireadh i bhfabhar Chorcaí. Anois Jacob O'Driscoll, sin é an captaen. Corcaigh ag brú chun cinn, an ceann san imithe isteach sa lár agus deis ar scór eile, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Scór maith eile ansan, Eolan Corcoran leis an gceann san agus Corcaigh anois leis an 3 scór deireanach. 0-5 le 0-2, cic amach ag Craig McInnes. Eisean atá níos gleithearánaí sa chúl tráthnóna. Díreach síos tríd an lár a théann sé ach sárghabháil ansan i lár páirce ag Corcaigh agus Nash agus seo chugainn arís iad. An-ghluaiseacht ansan. Tommy Walsh amach ansan, ceann san imithe ar strae. Bhíodar ag iarraidh é a chur dtí Darragh Murray ach ag an deireadh Luimneach fé bhrú agus beidh cic 45 tógtha thar an líne ansan ag Luimneach agus seans eile ar Chorcaigh. Tá siad contúirteach go cinnte nuair a bhíonn siad ag dul ar an ionsaí. Anois an cúl báire ag teacht chun cinn, sin é Callum Dungan agus fear Charraig Uí Liatháin, mar a dhéanann na cúl báirí go mion minic sa lá atá inniu ann. Is breá leo na ciceanna seo a thógaint. Cóir leighis á chur ar fhear Chorcaí i lár páirce agus glún nó b'fhéidir crampa ag cur as dó ach leanfaidh an cic 45 ag an gcúl báire. Trí chúilín eatarthu, deis an bhearna sin a mhéadú ach an ceann san imithe ar thaobh na láimhe clé agus turas fada thar n-ais anois le déanamh ag an gcúl báire. Chéad iarracht ar fóraoil ag Corcaigh. Anois ceann gairid an t-am seo ag Luimneach. Diarmuid Buckley an captaen anois. McInnes arís. Amach don chliathán agus Jack McCarthy ag fanacht ansan. Thar n-ais don chúl báire deacrachtaí an pheil a bhogadh amach mórán ansan. Caithfidh siad a bheith aireach. Dul trasna an cúl ag an deireadh geansaithe glasa ann agus Luimneach anois ag iarraidh scór a aimsiú. An 3 scór deireanach ag Corcaigh. Liam O'Connell, Richard O'Sullivan, an tarna ceann aige siúd agus an ceann deireanach ansan ag Eolan Corcoran. Arís an pheil ina seilbh ansan ag Luimneach le nóiméad geall leis ag an deireadh thar an líne 45. Bobby Smith. Darragh Murray anois, fear Mhóna Lín. Agus Neville. An-bhrú ag teacht ansan ó Chorcaigh. Gan a bheith ag scaoileadh le Luimneach teacht amach óna leath féin den pháirc. Sall is anall atá siad ag dul. Taobh seo a thriail anois, mar a bheadh cluiche fichille. Anois Diarmuid Buckley. Dul chun cinn a dhéanamh aige siúd agus ruathar maith. Leis an pas. Ó, an-iarracht ansan. Seo chomh fada le Bobby Smith. Fear contúirteach. Seilbh bailithe ansan. Mar chomhluadar atá Seán Dore. Seilbh i gcónaí ag Smith. Thar n-ais dtí Ronan Quirke. Isteach sa lár anois. Bobby Smith arís. Ó, pas álainn isteach go dtí Emmet Richter. Ach ag an deireadh, goidte thar n-ais ag Seán Dore agus Corcaigh. Ach an pas uaidh siúd imithe ar strae agus seo chugainn Eoin McGrath agus Luimneach. Bobby Smith arís. Féachaint ar na roghanna. Ashley Smith. Isteach sa chúinne anois. Smachta go hálainn ag David O'Shaughnessy, cic saor agus cúilín níos túisce aige. Fós ag dul. Triálfaidh sé leis an gciotóg ach an ceann san go bocht ar fóraoil an chéad cheann ar strae ag Luimneach. Fanann an scór mar a bhí, 5 in aghaidh 2. Séideán gaoithe b'fhéidir trasna na páirce ach níl ann ach leoithne i ndáiríre agus níl sé ag cur isteach ná amach ar chúrsaí anseo tráthnóna. Tráthnóna aoibhinn i ndáiríre agus an ghrian fós againn, teas go leor chomh maith agus cluiche réasúnta. Corcaigh níos fearr go dtí seo. Dar ndóigh Bobby O'Dwyer i gceannas ar Chorcaigh arís i mbliana. Bhí sé i gceannas ar na mionúirí nuair a bhuadar Craobh na hÉireann in 2019 i gcoinne na Gaillimhe. Agus bhuaigh sé féin bonn na Mumhan i 1977. Seo chugainn Seán Dore anois do Chorcaigh. Pas tugtha uaidh agus an lántosaí anois, Hugh O'Connor. Seans ag O'Connor ciorcalú, ag casadh isteach an ceann san go hard thar an trasnán. Sáriarracht ansan ag an lántosaí ó Áth Trasna. Ceithre chúilín anois eatarthu. Anois deacrachtaí ag Luimneach mórán dul chun cinn a dhéanamh leis na ciceanna amach san. Jack McCarthy anois. Triálfaidh siad an taobh so den pháirc arís. Brú millteach ansan ó Chorcaigh. Agus thar n-ais dtí'n cúl báire. Níor oibrigh an taobh so, triailfidh siad an taobh thall. Agus thar n-ais dtí'n cúl báire. B'fhéidir síos tríd an lár anois le Neville. An A, B agus C agus thar n-ais arís. Taobh so arís, Bobby Smith. Agus trasna arís. Darragh Murray anois. Buntáiste agus an lámh in airde ag an réiteoir. Níl a fhios agam an bhfuil aon bhuntáiste go fóill ag Luimneach ach tá dul chun cinn á dhéanamh ansan agus caithfidh siad an pas a thabhairt uaidh isteach chomh fada le Mike Molloy ag an deireadh. Ach tá calaois feicthe ansan ag an réiteoir agus cic saor i bhfabhar Luimnigh. Arís thóg sé tamaillín dul chomh fada leis an bpointe sin. Ag an deireadh d'éirigh leo. Darragh Murray anois chun an cic saor a thógaint. Agus siar ar aghaidh sé. Lámh mórthimpeall ansan ar Aaron Neville. Agus siar ar aghaidh sé arís. Eoin McGrath anois. Ó, shleamhnaigh sé mórthimpeall na cosantóirí ansan. McGrath fós ag dul. Beirt os a chomhair amach ansan. Thug an réiteoir cic saor do rud níos boige níos túisce ach scaoileann sé leis agus Corcaigh tar éis an ceann san a ghoid thar n-ais. Anois Sean Brady. Go dtí Tommy Walsh, an chéad cúilín sa chluiche aige siúd agus arís Corcaigh ag bogadh go maith. Ach ag an deireadh droch-iarracht amach is amach ansan agus bronnta na seilbh thar n-ais ag Luimneach agus seans acu siúd anois dul ar an ionsaí arís. Bobby Smith, an-chuid feicthe aige siúd tráthnóna. Emmet Richter. Fé bhrú ansan, cabhair ag teastáil ach ag an deireadh, d'éirigh leis an pheil a chur amach agus tá le Luimneach seilbh a choimeád ansan. Jack McCarthy. Arís an lámh in airde ag an réiteoir. Anois spás os a chomhair ag McCarthy. Go dtí Diarmuid Ryan. Ó, calaois ansan, shíl mise. Ryan fós ag dul. Sea, an ceart ag an réiteoir. Calaois ansan agus Ryan curtha chun talún chomh maith. Beidh cic saor ag Luimneach. 6 in aghaidh 2. 20 nóiméad díreach caite anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Seans acu an bhearna sin a laghdú. Anois David O'Shaughnessy a thógann an ceann seo. Cúilín ó chic saor níos túisce ar an líne 13 méadar, an ceann seo níos faide ó chúl. Ach imreoir maith is ea O'Shaughnessy. Gan aon scór ag Luimneach le 14 nóiméad, ceann ag teastáil. Iarracht Shaughnessy áfach imithe ar thaobh na láimhe deise agus an tarna ceann ar strae ag Luimneach tráthnóna. Anois Callum Dungan, fáil fé réidh leis an gcic amach a thógaint do Chorcaigh. Amach dtí'n cliathán. Cumas ag Corcaigh an pheil, b'fhéidir a bhogadh beagáinín níos fearr go dtí seo. O'Driscoll arís. Tomás O'Mahony ar Ghleann Bearacháin, cuid mhaith den pheil feicthe aige siúd. Anois isteach go dtí Darragh Murray. Ar ais dtí Tommy Walsh. Gluaiseacht maith arís ag Corcaigh. Liam O'Connell, fuair sé cúilín maith níos túisce isteach sa lár ach an pas deireanach beagáinín rófhada agus seilbh thar n-ais anois ag Luimneach. Rásaíocht amach ansan atá Darragh Murray. Níl aon cheist ach go raibh tarraingt siar á dhéanamh air siúd agus beidh an cic saor i bhfabhar Luimnigh. Bobby Smith. Frank Corcoran ansan, an lánchúlaí, cabhair ag teastáil fós le dul agus tumadóireacht ansan ag an deireadh, an réiteoir ag rá go raibh lámh ar an ndroim agus an cic saor go mear amach dtí Bobby Smith. Triúr cosantóir os a chomhair, an pas imithe isteach, d'éirigh go hiontach le O'Shaughnessy é sin a fháil. Contúirt anso do Chorcaigh, David O'Shaughnessy fós ag dul isteach ach ag an deireadh, tar éis an obair cruaidh ar fad a dhéanamh, seilbh tugtha uaidh sa chearnóig. Agus Corcaigh go mear ar an bhfrithionsaí, gadaíocht ansan ag Emmet Richter. Ag an deireadh, clúdach ag Jacob O'Driscoll. Agus Corcaigh ag teacht amach arís. Tommy Walsh arís. Dá thaobh beagáinín scaoilte le seilbh agus pasanna ag dul ar strae. Anois Liam O'Connell. Tom Cunningham anois do Chorcaigh. Go dtí Tomás O'Mahony. Anois Olan Corcoran fuair sé an-chúilín níos túisce. Go dtí an lántosaí Hugh O'Connor, cúilín maith aige siúd ach an ceann san ag titim gairid isteach dtí lámh an chúl báire agus deis ag Luimneach teacht amach arís go mear. 7 nóiméad fágtha sa chéad leath. Gan scór ag Luimneach ón seachtú nóiméad sa chluiche agus an ceithre scór deireanach ag Corcaigh. O'Connell, Richard O'Sullivan, Olan Corcoran agus Hugh O'Connor a chiallaíonn go bhfuil ceithre chúilín eatarthu anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Anois Bobby Smith. Ní hé nach bhfuil seansanna ag Luimneach. Corcaigh arís ag clúdach go maith siar ansan. Peadar O'Rourke. Go dtí an cúl báire, Dungan. Anois Seán Dore. Tommy Walsh arís páirteach in an-chuid de ghluaiseachtaí Chorcaí. Dar ndóigh, imreoir leis na sinsir, beidh moill cúpla seachtainí acu siúd tar éis cailliúint i gcoinne an Chláir i gcluiche ceathrú ceannais na sinsear i gCúige Mumhan. Bliain fhada rompu fós. Tommy Walsh arís. Leis an captaen Jacob O'Driscoll. Liam O'Connell. Beirt cosantóir istigh ann ach é faighte ag an tosaí. Ag éirigh le Luimneach lámh a chur leis sin agus deis teacht amach tré Jack McCarthy. Ó beidh brú orthu ansan ach déanta go maith ansin ag Bobby Smith é sin a bhailiú. Do Luimneach, cabhair ag teastáil, cóngarach don líne an ceann san ag an deireadh, mí-ádh ansan air. Chaill sé smacht ar feadh soicind ar an bpeil. Agus an cic taobh líne ag an deireadh ag Corcaigh. Darragh Murray. Thógfaidh a cóir leighis ag teastáil ó fhear Chorcaí istigh sa chúinne ansan thíos. Réiteoir Niall Quinn ó Chumann Naomh Sheosamh, Sráid na Cathrach, dul isteach chun a chinntiú go bhfuil na himreoirí go breá. Cóir leighis anois ag teastáil ó Diarmuid Buckley. Jack McCarthy agus ag an deireadh tá McCarthy thar n-ais ar na cosa freisin agus sinn ullamh chun tosnú leis an gcic taobh líne ag Darragh Murray agus Corcaigh. Tommy Walsh. Anois cliseadh isteach do Hugh O'Connor. Deis ag Hugh O'Connor, seans anseo ag Hugh O'Connor ar chúl do Chorcaigh! Ah, sár-iarracht ag an lántosaí. Ní raibh ach rud amháin ar a intinn aige, ceol a bhaint as an eangach agus déanta go snasta ag O'Connor. Scór cinniúnach roimh leath-am. 1-1 anois ag O'Connor agus 7 gcúilín idir na foirne. Chonaic sé go raibh bearna, bhí imreoir lasmuigh ach ag an deireadh, é sásta an cúl a thógaint é féin agus farasbarr anois de 7 gcúilín ag Corcaigh. Anois tábhachtach do Luimneach scór nó dhó a fháilt roimh leath am. Tadhg Hourigan. Thar n-ais dtí'n cúl báire arís. Anois ag lorg na peile tá Diarmuid Buckley, an captaen ó Chumann an Athar Uí Chathasaigh. Mike Molloy anois. Tá calaois cinnte ansan. Cic saor ag Luimneach. Aaron Neville. Luimneach ag dul siar níos mó ná chun tosaigh ag an staid seo den chluiche. Bobby Smith. Jack McCarthy anois. Emmet Richter anois. Beirt ar an dtaobh thall ag lorg na peile. Diarmuid Buckley arís an captaen. Ronan Quirke. Arís tá sé i bhfad níos déine ar Luimneach dul ar an ionsaí. Agus tá Frank Corcoran bocht ag lorg na peile arís ag Derry O'Shea, lánchúlaí, istigh ansan, má chíonn sé, tá Jack McCarthy istigh ann. Ó, an t-ádh le Luimneach ansan an pas deireanach a fháil. Tá clúdach maith ansan ag Corcaigh agus ag Dan Twomey agus, bhuel, cosantóirí Chorcaí lán ábalta istigh ansan an iarracht sin a stopadh babhta amháin eile agus seans acu siúd teacht amach. Tomás O'Mahony. An cúl sin cinniúnach go cinnte ag Hugh O'Connor. Agus solas an lae oscailte idir na foirne agus sinn ag teannadh ar leath am anseo i bPáirc Uí Chaoimh fé bhun 2 nóiméad de ghnáth-am. Corcaigh tré Sean Brady ag teacht babhta amháin eile. Isteach go dtí Tommy Walsh ach tá calaois ansan feicthe díreach os comhair an réiteora. Agus cic saor eile ag Corcaigh. Scóranna ar fad go dtí seo ag Corcaigh ón imirt. Anois, athrú déanta ag Luimneach, uimhir 17 Tommy Ryan ag teacht isteach in ionad Mike Molloy. Agus braitheann Shane Kelly an bainisteoir más ea go bhfuil gá le rud éigin a dhéanamh ag an staid seo den chluiche fiú mar an cluiche seo ag dul uathu fiú ag an staid seo. An lántosaí anois, Hugh O'Connor, 1-1 aige siúd tráthnóna. Seans aige ar chúilín eile agus an bhearna sin a mhéadú agus athrú ag Corcaigh chomh maith, Seán Ó Nais, uimhir 8 ag fágáil na páirce agus Eoin de Búrca ag teacht isteach ó Chumann Naomh Mícheál. Anois Hugh O'Connor. Iarracht ard ag O'Connor. Bhfuil cruinneas? Níl, a deir an maor. Tarna ceann ar fóraoil ag Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí, 1-6 le 0-2. Agus 30 soicind de ghnáth-am fágtha sa chéad leath. Anois an ceann seo bailithe ag Bobby Smith. Cuid mhaith seilbh aige siúd tráthnóna. McEniff arís. Nóiméad amháin d'am cúitimh gorta againn ag deireadh an chéad leath agus sinn díreach ag dul isteach sa nóiméad sin anois. Seilbh ag Luimneach thar n-ais dtí'n cúl báire, McEniff arís. An-chuid seilbh aige siúd i rith an chluiche. Ach scór ag teastáil ó Luimneach. Níl aon scór faighte acu ón seachtú nóiméad nuair a fuair David O'Shaughnessy iarracht ó chic saor agus go deimhin le 2 chúilín acu, an dá cheann ag teacht ó chiceanna saora gan aon scór ón imirt ag Luimneach go dtí seo tráthnóna. Corcaigh níos fearr, 7 gcúilín chun tosaigh. An ceann san arís caillte goidte thar n-ais ag an deireadh ag Luimneach agus ag Richter. Calaois ag an deireadh. 30 soicind fágtha acu chun dul ar an ionsaí. Frank Corcoran an lánchúlaí. Mungairt Naomh Pól. Jack McCarthy anois. Darren Murray. Cabhair ag teastáil ó Murray. Tá sé ag dul sa treo mícheart ach ag an deireadh. Chinn sé go bhfuil duine laistigh, sin é Aaron Neville. Neville anois, eisean a fuair ceann de na cúil an tseachtain seo caite. Ba bhreá leo cúl roimh leath am. Pas tugtha uaidh, seans ansan ag Luimneach ach mí-ádh ceart ansan. An cuaille buailte agus arís gach rud ag dul i bhfabhar Chorcaí anseo. Iad ag teacht amach mí-ádh go cinnte ansan ar Luimneach ach an fheadóg leath ama díreach séidte ansan ag an réiteoir, sin é Niall Quinn. Corcaigh in uachtar. Taispeántas maith curtha isteach acu siúd. Níl ach 2 chúilín ag Luimneach, an dá cheann san ag teacht ó chiceanna saora. Níl aon scór go deimhin acu le 4 nóiméad agus 20, ach 1-4 istigh a chéile ag Corcaigh. Liam O'Connell, Richard O'Sullivan, Olin Corcoran agus Hugh O'Connor agus an cúl ag Hugh O'Connor ar 6 nóiméad agus 20. Ciallaíonn sé sin go bhfuil 7 gcúilín idir na Corcaigh agus cíonn siad go bhfuil Tommy Walsh, fear Cheann Toirc, bogtha chun tosaigh, deis aige siúd ar chúilín, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an bheith foighneach ag an deireadh, an pas isteach go dtí an lántosaí Hugh O'Connor. Tugtha sé thar n-ais, seans ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach ag Richard O'Sullivan ag Liam O'Connell. Seans aige siúd ar chúilín agus deis Corcaigh a chur chun tosaigh, ceann ard ag casadh, ag tuirlingt thar an trasnán, sár-iarracht ansan. Ach dtí an cliathán anois, Dobhair ag lorg na peile thar n-ais ach ag an deireadh fágfaidh siad fé Richard O'Sullivan agus an ceann sin aige siúd thar an trasnán. Corcaigh ag brú chun cinn, an ceann san imithe isteach sa lár agus deis ar scór eile, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Pas tugtha uaidh agus an lántosaí anois, Hugh O'Connor. Seans ag O'Connor ciorcalú, ag casadh isteach, an ceann san go hard thar an trasnán. Sár. Anois cliste isteach do Hugh O'Connor. Deis ag Hugh O'Connor, seans anseo ag Hugh O'Connor ar chúl do Chorcaigh! Ah, sár. Sin a dhún isteach. 1-6 le 0-2 anseo ag leath am agus an ghrian fós ag scalladh anuas orainn i bPáirc Uí Chaoimh. Ag féachaint amach i dtreo Montenotte, ní bheidh aon ghá, ceapaim, le tuilleadh soilse anocht. Sé sin murach go dtéann an cluiche go dtí am breise agus ag an staid seo, bhuel, níl an chuma nó an chosúlacht ar an scéal go mbeidh. Cím go bhfuil athrú eile déanta ansan ag Luimneach, uimhir 22, Shane Ryan, tagtha isteach agus címid anois cé atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Cúl sin ag teacht ag staid cinniúnach do Chorcaigh díreach roimh leath am agus Hugh O'Connor ag aimsiú. San cluiche leathcheannais eile, 2 chúilín chun tosaigh atá Ciarraí ag leath am ar an gClár. Tá sé Ciarán O'Sullivan, uimhir 7, imithe do fhoireann Luimnigh agus uimhir 22 Shane Ryan tagtha isteach ina áit siúd. Anois Niall Quinn. Réiteoir tráthnóna agus seilbh buaite ag Luimneach. Darragh Murray. Eoin McGrath. Anois scór ag teastáil ó Luimneach ag tús an dara leatha agus Eoin McGrath fós ag dul, cabhair ag teastáil, caithfidh sé dul siar ansan agus deis an ceann san ag an deireadh, isteach dtí lámha Callum Dungan agus seans ag cúl báire ionsaí eile a thosnú. Teacht amach tá Jacob O'Driscoll, captaen na foirne ó Fhánaithe na Claise. Fós ag dul, dul chun cinn maith déanta ansan aige. Craobh na Mumhan fé 20 buaite go deireanach ag Corcaigh in 2021 agus dar ndóigh Luimneach gan ach ceann amháin buaite, é sin siar in 2000. Chailleadar 2 chluiche ceannais chomh maith, an ceann deireanach acu siúd in 2005. Anois O'Driscoll arís. Brú anois ar Luimneach. Imreoirí sa mbreis ag Corcaigh. Hugh O'Connor arís le seilbh. Deis ar scór an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh, an tríú ceann ar fóraoil ag Corcaigh. Bhí seans ansan ag an lántosaí. 1-1 go dtí seo aige. Ach easpa cruinnis ag cur isteach ansan air. Fanann an scór mar a bhí, 1-6 le 0-2. Agus Craig McInnes ó Chumann Naomh Ciarán leis an gcic amach do Luimneach. Iarraidh é a chur amach chomh fada le Darragh Murray. Níl sé bailithe siúd. Seilbh ansan ag Seán Brady do Chorcaigh. Anois Seán Dore. Cuimhnigh Eoin Nash imithe den pháirc le gortú do Chorcaigh ins an chéad leath. Ceann san isteach sa chúinne thall. Smachtaithe ag Tom Cunningham. Beirt ó Luimneach istigh ann. Ag an deireadh éiríonn leis é a chur siar dtí Tomás O'Mahony. Agus Olan Corcoran anois. Hugh O'Connor. Richard O'Sullivan, 2 chúilín maith aige siúd sa chéad leath. Anois Corcaigh breá foighneach, Eoin de Búrca. Richard O'Sullivan babhta amháin eile go dtí de Búrca arís. O'Mahony mar chomhluadar ansan Emmet Richter. An pas sin gan a bheith iontach ach seilbh i gcónaí anseo ag Corcaigh, contúirt anseo, deis anseo, Olan Corcoran ach ag an deireadh é sásta an cúilín a thógaint ach b'fhéidir go raibh seans ar chúl ach ag an deireadh Olan Corcoran an tarna cúilín aige siúd agus an chéad chúilín sa tarna leath ag teacht don bhfoireann áitiúil. Bobby Smith. Dtí'n cliathán. Bhí Tommy Ryan isteach mar ionadaí roimh leath am. Calaois ansan a deir an réiteoir agus bac mídhleathach á chur air agus cic saor ag Luimneach agus Smith arís. Seilbh arís ag Bobby Smith cóngarach don taobhlíne fé bhrú beirt mórthimpeall air ag an deireadh. Ní raibh éinne ann chun cabhrú agus an pheil imithe thar an líne. Cic taobhlíne ag Corcaigh. Seán Dore a thógfaidh. Smacht go hálainn ansan ag Peadar O'Rourke go dtí Dore arís. Seán Dore fós ag dul. Ana-ruathar á dhéanamh. Pas isteach dtí Seán Brady. Contúirt anseo do Luimneach. Brady fós ag dul! Ó, bhuel, cic saor, bhí sé díreach lasmuigh den chearnóg. Dá mbeadh céim nó dhó eile déanta aige bheadh cic éirice ag Corcaigh. Ach ag an deireadh, Seán Brady ag tarraingt siar. Cic saor ar an líne 13 mhéadar ag Corcaigh. Agus seans ar scór eile agus an buntáiste sin ag méadú i gcónaí. Hugh O'Connor leis an gceann seo a thógaint. Ceann seo go héasca ag O'Connor thar an trasnán agus 1-8 anois ar chlár na scór. Sin an chéad cheann ó chic saor ag Corcaigh agus arís Luimneach. Níl aon scór faighte ón seachtú nóiméad sa chéad leath. Gan ach 2 chúilín ar chlár na scór go dtí seo acu. Anois cic amach sin níos fearr. Marc tógtha. Ronan Quirke. Bobby Smith. Díograis go cinnte sa bhfear seo. Agus an-chuid seilbh aige. Shane Ryan anois ag teacht amach do Luimneach. Harrigan. Ach falla geansaithe Chorcaí os a gcomhair anois. Seo chugainn Harrigan babhta amháin eile. Seans ag an cosantóir teacht chun tosaigh ach ath-iarracht arís ar fóraoil. An tríú ceann ar strae ag Corcaigh. 1-8 le 0-2 fós. Marc tógtha go héifeachtach ansan arís ag Corcaigh. Ach luas an chluiche, bhuel, níl sé ró-iontach i ndáiríre ag an staid seo. Jacob O'Driscoll ar nós cluiche dúshláin seachas leathchraobh na Mumhan. Dan Toomey. Lasmuigh ansan tá Darragh Murray. Pas go siúd agus lasmuigh de siúd tá Seán Brady ach Murray anois ag ciorcalú isteach sa lár. Ach ag an deireadh beirt ó Luimneach ag fanacht, an captaen Diarmuid Buckley. Scuabtha suas ag an deireadh ach fé bhrú anois beirt ó Chorcaigh, éiríonn leis é chur siar. Fear Luimnigh sínte ansan agus cóir leighis ag teastáil ach ag an deireadh McEniff ag teacht amach leis an pas a thabhairt dtí Frank Corcoran. Gan aon radharc ag Luimneach ar chúl tráthnóna. 2 chúl an tseachtain seo caite, ceann ag David O'Shaughnessy agus ceann eile ag Neville i gcoinne Phort Láirge ach tráthnóna gan ach 2 chúilín ar chlár na scór, gan aon cheann acu siúd ón imirt. Agus sall agus anall trasna seachas dul chun cinn ach b'fhéidir go bhfuil seans anois acu. Isteach go dtí Ronan Quirke. An ceann seo cóngarach don líne, Corcaigh ag déanamh dóthain ansan chun é sin a smachtú. Go dtí seo gan aon cheist iad in uachtar. Tommy Walsh anois. Liam O'Connell. Ó, mí-ádh ansan air. Bhí sé idir dhá chomhairle an pas a thabhairt amach ach ag an deireadh, Luimneach ag déanamh go leor chun é sin a ghoid thar n-ais uaidh. Jack McCarthy. An ghrian ag dul fé anseo i gCorcaigh. Ach fós tráthnóna álainn. Ó, seilbh glan tugtha uathu ansan ag Luimneach agus seo chugainn arís Liam O'Connell. Olin Corcoran anois, 2 chúilín maith aige siúd sa chéad leath, thar n-ais dtí Ó Corcoran agus ceann íseal, pas gairid ansan ach seilbh fós ag Corcaigh an rud is tábhachtaí. Thar n-ais dtí Hugh O'Connor, 1-2 ag Hugh O'Connor. Scil maith ansan aige. Fós ag dul contúirt ansan, ceann seo sleamhnaithe isteach, deis ag Corcaigh b'fhéidir ar chúl eile. Luimneach ag brú ansan an ceann seo thar n-ais dtí Hugh O'Connor. Trasna cúl a théann sé, deis lena dhorn ansan ag Brady ach an ceann san ag deireadh ar fóraoil, an ceathrú ceann ar strae. Agus Jack McCarthy ansan sínte, beidh cóir leighis ag teastáil ó chosantóir Luimnigh. Rúitín is dócha ag cur as dó ansan. 2 athrú anois le bheith déanta ag Luimneach, an chéad cheann uimhir 19, Zach McCarthy ag teacht isteach in ionad Diarmuid Ryan. Agus chomh maith leis sin, uimhir 24, Mark Nolan, eisean ag teacht isteach chomh maith agus ag fágáil na páirce, Emmet Richter. Más ea, tá 4 athrú déanta cheana féin ag Shane Kelly, bainisteoir Luimnigh, ach níl rudaí ag dul ina bhfabhar anseo tráthnóna agus arís 32 nóiméad ón scór deireanach, é sin ag teacht i bhfad thiar ins an chéad leath ar 7 nóiméad, David Shaughnessy le cic saor ach ó shoin i leith an scóráil ar fad déanta ag Corcaigh. Farasbarr 16 chúilín eatarthu anuraidh, 2-15 le 0-5 ins an cluiche leathcheannais. Tá 9 gcúilín eatarthu anois agus i ndáiríre ag an staid seo, ana-sheans go mbeidh an farasbarr sin bainte amach arís ag Corcaigh tráthnóna. Anois fear Luimnigh ar leathchois ansan. Bhuel, is ar éigean gur féidir le Jack McCarthy siúl ansan. Níl fhios agam an mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh. Tá athrú go leor déanta ag Luimneach. Seilbh ansan ag Shane Ryan. Agus ag an deireadh stracadh déanta ag Corcaigh. Agus seans ag Luimneach leis an gcic saor seo. Tá Jack McCarthy fós sínte ansan agus níl sé compordach. Sea, ní féidir leis leanúint ar aghaidh. An t-athrú ansan déanta. David Boyce ó Fenagh Kilmeedy ag teacht isteach in ionad Jack McCarthy. Sin 5 athrú anois atá déanta ag Luimneach. Cé go bhfuil bindealán ana-mhór curtha ar an rúitín, níl sé ábalta leanúint ar aghaidh agus caithfidh McCarthy an pháirc a dh'fhágaint ansan. Agus más rud é go raibh rudaí olc, tá siad níos measa anois ag Luimneach. Gortú eile. Agus cóir leighis agus cabhair de dhíth fiú ag McCarthy an pháirc a dh'fhágaint. Cic saor, áfach, ag Luimneach. 11 nóiméad geall le bheith caite sa tarna tréimhse. An Clár nó Ciarraí a bheidh ins an cluiche ceannais an tseachtain seo chugainn. Athrú anois ag Corcaigh, uimhir 24 ó Raonaithe Nemo, sin é Ross Corkery ag teacht isteach in ionad Tom Cunningham. Sea, agus ceann eile chomh maith. Paddy O'Driscoll ag caitheamh uimhir 21 agus eisean ag teacht isteach in ionad Darragh Murray. Más ea, na hathruithe á dhéanamh ag na bainisteoirí ón dá thaobh anseo tráthnóna. Anois an cic saor ag Luimneach thar n-ais go dtí Bobby Smith. Scór ag teastáil go dóite ó Luimneach ach go dtí seo Corcaigh róláidir. Eoin McGrath. Arís seilbh glan tugtha uathu ansan. Fanann an scór mar a bhí. 9 gcúilín eatarthu. Seilbh ansan ag Ross Corkery, dar ndóigh mac le Colin Corkery a d'imir le Corcaigh agus le Raonaithe Nemo fear na blianta. An-imreoir agus an-pheileadóir ba ea é. Ceann san goidte thar n-ais ag Tommy Ryan. Frank Corcoran anois. Deacrachtaí go cinnte ag Luimneach aon scór a aimsiú. Seans anois ag Ronan Quirke. Seo níos fearr, isteach go dtí Eoin McGrath. McGrath ag iarraidh dul chun cinn ach arís faille Chorcaí os a chomhair amach agus seo chugainn amach Corcaigh babhta amháin eile. Seilbh ansan ag Olan Corcoran. Niall Kelly. Arís Corcaigh ag brú chun tosaigh. Ag iarraidh scór eile. Tamall ó níor aimsíodar san scór chomh maith, beagnach 10 nóiméad. 2 chúilín sa tarna leath agus an dá cheann sin ag Corcaigh, Olan Corcoran agus Hugh O'Connor ó chic saor. Trasna go dtí Sean Brady anois. Daingean seachas tosaí amháin ó Luimneach anois, tite siar ag cosaint, Tommy Walsh. Anois amach dtí'n cliathán, spás ansan ag Corcaigh. Seans ar chúilín an ceann san ag dul isteach ach ag an deireadh, Craig McInnes an cúl báire, lán ábalta é sin a smachtú. Tadhg Hourigan. Anois gan aon scór ag Luimneach sa dara leath. Sin beagnach leath slí tríd. Scóráil an-íseal ar fad sa tarna tréimhse anseo i gCorcaigh. Bobby Smith. An-chuid seilbh aige siúd. Isteach sa lár anois go dtí Shane Ryan. Ionadaí. Go dtí ionadaí eile, Mark Nolan. Anois an réiteoir ag faire ansan, bhfuil calaois? Níl, a deir sé. Seilbh i gcónaí ansan ag Luimneach agus seans ag Tommy Ryan. Iarracht ard aige siúd ach arís ar thaobh na láimhe deise an ceathrú ceann ar fóraoil ag Luimneach. Níl aon rud ag dul i bhfabhar Luimnigh anso tráthnóna. Gan aon scór ón imirt agus gan aon scór sa dara leath agus gan aon scór ón seachtú nóiméad sa choimhlint seo. Sean Brady. An cliathán dtí Dan Toomey. Ross Corkery. Leis an gciotóg. Imithe isteach mar a dhéanfadh an t-athair thar an trasnán. Scór maith ansan ag Ross Corkery agus Corcaigh. 10 gcúilín glan anois eatarthu. Ceann san imithe amach thar an líne. Agus i bhfabhar Chorcaí babhta amháin eile. Seo chomh fada le Eoin de Búrca. Cumann Naomh Mhichíl. Anois go dtí Seán Dore. Imreoirí ar an dá thaobh ach eisean sásta dul tríd an lár ach an pas, bhuel, ag an deireadh, oibreoidh sé amach i bhfabhar Luimnigh agus iad ag teacht amach. Cluiche leamh i ndáiríre mar níl aon choimhlint, níl aon chomórtas ann agus bearna ollmhór, 10 gcúilín idir na foirne. Isteach sa lár anois, Darren Murray. Calaois ansan ar Aaron Neville agus cic saor agus seans ar scór ag Luimneach. Dul trasna chun é thógaint, David O'Shaughnessy. Cúilín sa chéad leath aige ó chic saor ach an ceann seo deacair go maith. David O'Shaughnessy anois do Luimneach. Scór ag teastáil go dóite an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán an chéad scór le 40 nóiméad ag Luimneach. An bhearna thar n-ais dtí 9 gcúilín. Corcaigh ag teacht babhta amháin eile. Peadar O'Rourke go cliste isteach ansan ag an deireadh smacht ag Paddy O'Driscoll. Roghanna anois ag Corcaigh ag an deireadh leis an gciotóg, Olan Corcoran go hard thar an trasnán, cúilín an chluiche ag Olan Corcoran, an tríú ceann aige siúd agus 10 gcúilín eatarthu arís. Craig McEniff. Bhí Tadhg Harrigan. Corcaigh ag cuimhneamh ar athrú eile b'fhéidir a dhéanamh. Cím an bainisteoir thíos fúinn ansan, Robbie, or Bobby O'Dwyer, ag labhairt leis na maoir. Anois, Aaron Neville. Go dtí Ronan Quirke. Luimneach ag brú chun tosaigh agus scóranna ag teastáil go dóite. Calaois eile ansan, beirt chosantóir ó Chorcaigh agus fear Luimnigh plúchta. Anois an ceann seo le bheith tógtha ón dtalamh. Sea, críochnaithe go maith ansan agus 2 cheann sa tarna leath anois ag Shaughnessy. Agus an bhearna arís thar n-ais 9 gcúilín. Athrú anois le bheith déanta ag Corcaigh. Uimhir 17 Mikey Quirke ag teacht isteach in ionad Sean Brady. Cluiche maith imeartha ag Brady agus cosa úra is dócha ag an staid seo den chluiche. Athrú eile le bheith déanta chomh maith gan mhoill ag Corcaigh agus Niall Kelly réidh le teacht isteach ar an dtaobhlíne. Leanfaimid leis an imirt. Corcaigh ar an ionsaí. Amach dtí Paddy O'Driscoll. Mar chomhluadar ansan Eoin McGrath. O'Driscoll fós ag dul do Chorcaigh. Ag teacht níos deacra i gcónaí. Thar n-ais dtí Ross Corkery. Fuair sé an-chúilín leis an gciotóg. Níos luaithe seans le ceann eile leis an gciotóg. An ceann san díreach laistigh den chuaille. Ah, sár-chúilín eile ansan ag Ross Corkery. 2 cheann maith ansin aige siúd ónar tháinig sé isteach. Hugh O'Connor ag fágáil na páirce ansan agus 1-2 aige siúd tráthnóna. An cúl ag teacht, sé nóiméad agus 20 sa chéad leath. Ana-thaispeántas ag an lántosaí agus Kelly ag teacht isteach ina áit anois. Ach sár-chúilín ansan ag Ross Corkery agus an bhearna sínte amach go dtí 10 gcúilín arís. Sin díreach imithe isteach sa 10 nóiméad deireanach. 10 gcúilín eatarthu agus an chuma ar an scéal ag an staid seo go mbeidh Corcaigh thar n-ais i gcluiche ceannais na Mumhan fé 20 tseachtain seo chugainn, cluiche a bheidh beo ar TG4 dar ndóigh. D'imríodar i gcoinne Ciarraí an bhliain seo caite, chailleadar 1-11 le 0-7 ach ba bhreá leo dul thar n-ais dtí'n chraobh. Ach am fós le dul agus scóranna ag teastáil ó Luimneach áfach. Shane Ryan. Brú ansan ó Richard O'Sullivan. Éiríonn le Tadhg Hourigan é a smachtú ag an deireadh. Amach chomh fada le Bobby Smith. An ghrian fós againn anso go hard ins an bosca tráchtaireachta ach an pháirc ina scáth thíos. Ach ní dóigh liom go mbeidh gá le haon tuile shoilse anois. Seo chugainn Frank Corcoran. Níos fearr ó Luimneach. Ach iad brúite amach go dtí an taobh. Gabh leis. An t-ionadaí ansan, sin é Zach McCarthy. Bobby Smith arís. Ana-pheileadóir is ea é. Anois Diarmuid Buckley an captaen. Eoin McGrath. David O'Shaughnessy, 3 chúilín ó chiceanna saora aige, ach tarraingthe siar, ní raibh aon bhuntáiste agus beidh cic saor eile ag an bhfear céanna. Eisean a fuair an t-aon dá chúilín ag Luimneach ins an tarna leath anseo ach deis anois ar iarracht eile leis an gcic saor seo. O'Shaughnessy do Luimneach. Ceann seo tomhaiste go maith. 3 chúilín sa dara leath ag David O'Shaughnessy. Ach gan aon scór fós ag Luimneach ón imirt. Ceann seo bailithe ansan ag Corcaigh agus De Búrca. Jacob O'Driscoll anois. Gach duine anois ag lorg áit a chinntiú ar an bpainéal. An tseachtain seo chugainn Ross Corkery, bhuel, dhein sé go maith nuair a tháinig sé isteach, 2 chúilín maith aige leis an gciotóg. Pas tugtha uaidh ag an deireadh agus oscailtí anois, seans anseo ag Corcaigh ar chúl agus an ceann seo neadaithe sa líontán. Niall Kelly a chríochnaigh ag an deireadh. Arís, cosantóirí Luimnigh ar fud na háite, oscailtí go leor, báite san eangach, cúl uimhir a dó ag Luimneach, nó ag Corcaigh, agus sin sin mar chluiche. Cúl maith ansan ag Corcaigh. Arís preab ag cur isteach ansan ar Luimneach agus Aaron Neville ag troid ansan ach calaois eile a deir an réiteoir. Cad é mar chríoch ansan ag Niall Kelly do Chorcaigh. Cic saor eile anois ag O'Shaughnessy gan aon scór ag Luimneach ón imirt anseo tráthnóna. Ceann san ag Shaughnessy ag titim gairid, b'fhéidir go rabhadar ag triail cúl ach cosantóirí Chorcaí ina ngluaiseacht istigh ann agus ag teacht amach ansan tré Richard O'Sullivan. Sé nóiméad den am fágtha ach níl aon cheist fé, Corcaigh ar a slí thar n-ais dtí cluiche ceannais peile na Mumhan fé 20 ach níl deireadh déanta lena gcuid scórála go fóill. Trasna dtí'n fear a d'aimsigh an cúl, Kelly, ach. Díreach coimeádtha laistigh ansan aige. Anois Liam O'Connell, cúilín maith sa chéad leath aige go dtí Eoin de Búrca agus Tommy Walsh ag an deireadh. Anois amach anseo beirt ó Chorcaigh ag fanacht don pheil, Mikey Quirke ag an deireadh. Tabharfaidh sé fé aon chúilín é féin ach tháinig sé de chiumhais na bróige agus an cúigiú ceann ar strae ansan ag Corcaigh. 5 nóiméad fágtha ins an cluiche leathcheannais ach mar a bhí le tamall, Corcaigh ar a sáimhín só anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Bhí 7 gcúilín eatarthu ag an mbriseadh, dosaen cúilín anois atá eatarthu. Agus gan ag Luimneach ach 3 chúilín sa tarna tréimhse arís, go léir ag teacht ó chiceanna saora. David Boyce. Eoin McGrath anois. Calaois eile ansan. Shane Ryan agus níl aon dabht ansan ach calaois eile. Ag smaoineamh ar ceann gairid. Ach dtí ó seachnasaí beidh dualgas agus deacrachtaí ansan é sin a aimsiú. Cic taobhlíne ag an deireadh ag Corcaigh agus cím bainisteoir na foirne, sin é Bobby O'Dwyer, thíos fúinn. Tá sé sásta, tuigeann sé go bhfuil Corcaigh in áit mhaith ag an staid seo den chluiche. Paddy O'Driscoll. Cóngarach don líne ansan ach seilbh ag Peadar O'Rourke. Aistrigh Richard O'Sullivan luas an chluiche imithe anois. Babhta amháin eile leis an tarna cúl sin ag Corcaigh. Tuigeann Luimneach nach bhfuil aon seans acu ag an staid seo. Corcaigh tré Seán Dore. Anois Dan Toomey tagtha chun tosaigh. Ó, níl aon cheist ansan ach calaois agus cic saor eile. Cóir leighis ag teastáil ó fhear Chorcaí istigh sa lár chomh maith. Agus an ghrian ag dul fé anseo i gCorcaigh agus sinn ag féachaint amach i dtreo na cathrach, taobh na cathrach agus taobh na Carraige Duí ar thaobh na láimhe deise agus Montenotte os ár gcomhair tráthnóna álainn ar fad anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus Cluiche nach raibh thar moladh beirte mar go bhfuil Corcaigh i bhfad rómhaith agus deis eile ansan ar scór Eolan Corcoran, an ceann seo cláraithe agus scór maith eile. 13 cúilín anois eatarthu. Mark Nolan do Luimneach. Anois, deis ar scór. Ach an-chosaint arís á dhéanamh ag Corcaigh agus brúite siar atá Luimneach arís. Tá siad an taobh seo anois a thriail. Eoin McGrath. Go dtí Darren Murray. Roghanna á lorg ag Murray. Thar n-ais chuige féin an pheil. Anois Eoin McGrath. Idir é féin agus Murray agus McCarthy cluiche maith imeartha siúd ach calaois eile ansan géillte ag Corcaigh agus sin rud b'fhéidir go mbeidh Corcaigh ag iarraidh oibriú air don chluiche ceannais. Cic saor le bheith tógtha ón talamh ag Darren Murray. B'fhéidir an ceann san a chur isteach sa chearnóg an plean. Nóiméad go leith den am fágtha. Murray do Luimneach, an ceann seo ardaithe go maith aige agus scór maith ansan ag an bhfear lár páirce. Anois Callum Dungan leis an gcic amach do Chorcaigh, ceann gairid. Ní raibh aon tástáil rómhór ar siúl anseo tráthnóna, beidh an tseachtain seo chugainn sa chluiche ceannais. Ó, iarracht ard agus ag an deireadh níl aon cheist. Ionsaí ansan mídhleathach ar Seán Dore. Corcaigh amach go dtí an cliathán agus an ceann seo smachtaithe ag Richard O'Sullivan. 2 chúilín aige siúd agus cluiche maith imeartha. Mikey Quirke. Buntáiste ansan agus lámh in airde ag an réiteoir. Ach beidh Corcaigh sásta seilbh a choimeád. O'Mahony. Thar n-ais dtí O'Sullivan. Ross Corkery. Isteach dtí Seán Dore. Seans ag an bhfear lár páirce ar chúilín. Á, sár-iarracht ansan ag Corcaigh. Iad ag críochnú go láidir. Pas cliste áfach roimhe sin ag Ross Corkery. Isteach go dtí Seán Dore agus an fear lár páirce ar chlár na scór. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn. Ach i ndáiríre níl aon cheist fén toradh anseo. Corcaigh ar a sáimhín só agus sinn díreach imithe isteach in am cúitimh gortaithe. Gan aon scór ag Luimneach ón imirt oscailte sa chluiche. Ó, calaois ansan, níl aon cheist agus an fear atá ciontach ná an captaen Jacob O'Driscoll. Leis an cic saor ag Luimneach. Darragh Murray. Bobby Smith. Maith imeartha aige siúd chomh maith do Luimneach. Go dtí seo tráthnóna níl aon cheist, Corcaigh níos fearr. Seans ansan ag Tommy Ryan. Iarracht ard ag teacht isteach ag an ionadaí agus an ceann sin, áfach, ag an deireadh ar fóraoil, an cúigiú ceann ar strae ag Luimneach. Anois nóiméad go leith fágtha anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh ar an mbóthar thar n-ais dtí cluiche ceannais na Mumhan arís fé 20 an tseachtain seo chugainn. Taispeántas maith anseo tráthnóna uathu agus iad i bhfad róláidir. Sárghabháil ansan arís agus iad ag críochnú go láidir, níl aon cheist fé. Corkery arís. Go dtí Paddy O'Driscoll. Na hionadaithe b'fhéidir do Chorcaigh tar éis difríocht a dhéanamh chomh maith nuair a tháinigíodar isteach agus ciallaíonn sé sin go bhfuil painéal ana-láidir ar fad ag Corcaigh. Seo chugainn arís iad ag lorg tuilleadh scóranna. Deis ag an bhfear a d'aimsigh an cúl, sin é Niall Kelly. A iarracht thar an trasnán. 1-1 anois ag Niall Kelly. Bhuel, bhí 15 cúilín eatarthu anuraidh, 14 cúilín eatarthu i mbliana agus bearna é sin i ndáiríre idir an dá chontae seo. Luimneach ag troid go dtí an deireadh, calaois ansan ar Shane Ryan. Sin sa 30 soicind deireanach. D'am cúitimh gortaithe anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Anois Tommy Ryan. Go dtí Eoin McGrath. Oscailtí b'fhéidir anois. Eoin McGrath chomh fada le Bobby Smith, seans aige siúd ó trasna chúl. Iad ag lorg cúl ach ag an deireadh, Corcaigh róláidir istigh ins an líne lánchúil. An t-am geall le bheith caite anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh áfach ag lorg tuilleadh scóranna. Iarracht maith eile teacht isteach ansan ach an ceann san, an séú ceann ar fóraoil agus an 3 nóiméad den am cúitimh gortaithe caite anso i bPáirc Uí Chaoimh. An réiteoir Niall Quinn ag féachaint ar an uaireadóir agus ní dóigh liom go bhfeicfimist mórán eile imeartha anso sula mbeidh an cic amach tógtha ag Craig McInnes go séidfidh sé an fheadóg dheiridh agus tá sé féin ag déanamh a shlí go dtí na seomraí feistis geall leis an t-am caite anso i bPáirc Uí Chaoimh. Cic amach ag McInnes agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte anseo. Bua compordach ag Corcaigh. Bhíodar chun tosaigh ag an mbriseadh, 1-6 le 0-2 an cúl roimh leath am ag Hugh O'Connor. Ach sa tarna leath, ceannasaíocht iomlán ag Corcaigh. An tarna cúl ag teacht ar 3 nóiméad agus 50 ag Niall Kelly. Ach ag deireadh na himeartha, 14 cúilín idir na foirne, 2 chúl agus 14 cúilín ag Corcaigh, 0-6 ag Luimneach, Corcaigh cáilithe don chluiche ceannais arís. Agus cíonn siad go bhfuil Tommy Walsh, fear Cheann Toirc, bogtha chun tosaigh, deis aige siúd ar chúilín, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an bheith foighneach ag an deireadh, an pas isteach don lántosaí Hugh O'Connor. Tiochfaidh sé thar n-ais, seans ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach ag Richard O'Sullivan ag Liam O'Connell. Seans aige siúd ar chúilín agus deis Corcaigh a chur chun tosaigh, ceann ard ag casadh, ag tuirlingt thar an trasnán, sár-iarracht ansan. Ach dtí'n cliathán anois, Dobhair ag lorg na peile thar n-ais ach ag an deireadh fágfaidh siad fé Richard O'Sullivan agus an ceann sin aige siúd thar an trasnán. Corcaigh ag brú chun cinn, an ceann san imithe isteach sa lár agus deis ar scór eile, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Pas tugtha uaidh agus an lántosaí anois, Hugh O'Connor. Seans ag O'Connor ciorcalú, ag casadh isteach, an ceann san go hard thar an trasnán. Sár. Anois cliste isteach do Hugh O'Connor. Deis ag Hugh O'Connor, seans anseo ag Hugh O'Connor ar chúl do Chorcaigh! An pas sin gan a bheith iontach ach seilbh i gcónaí anseo ag Corcaigh. Contúirt anseo, deis anseo, Olan Corcoran ach ag an deireadh é sásta an cúilín a thógaint. Ross Corkery leis an gciotóg. Imithe isteach mar a dhéanfadh an t-athair thar an scoil. Roghanna anois ag Corcaigh ag an deireadh leis an gciotóg, Olan Corcoran go hard thar an trasnán, cúilín an chluiche ag Olan Corcoran. Deacair i gcónaí thar n-ais dtí Ross Corkery, fuair sé an-chúilín leis an gciotóg níos luaithe, seans le ceann eile leis an gciotóg, an ceann san díreach laistigh den chuaille. Ah, sár-chúilín eile. Nuair a tháinig sé isteach, 2 chúilín maith aige leis an gciotóg. Pas tugtha uaidh ag an deireadh agus oscailtí anois, seans anseo ag Corcaigh ar chúl agus an ceann san neadaithe sa líontán. Ross Corkery. Isteach dtí Seán Dore. Seans ag an bhfear lár páirce ar chúilín. Á, sár-iarracht ansan ag Corcaigh. Sé sin go bhfuil painéal ana-láidir ar fad ag Corcaigh. Seo chugainn arís iad ag lorg tuilleadh scóranna. Deis ag an bhfear a d'aimsigh an cúl, sin é Niall Kelly. A iarracht thar an trasnán.